Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bout din baade añár beca beci aziz, muhtaram dusto, añár bái Moulana Kobir sáb, naibe rais, World Rohingya Organization or, bout din baade kessú hotá hoi aiccé de dekílam, hás gorí añár nam dóriyoré ekkán hotá fusár loiyóre aiccé. Toi faiyóre kúci lager, komse kom añáre yad goijjé de yíanolla. Kintu ze hotágan ibá tuliyóre dóijje, yían ekkán ahám hotá. Yíanor sombonde maincór kéyal no za. Tar baade ibá zehénor mazé aiccé de hísabe ibá e sual goríyóre aiccé. Rohingya namor bed, Arkanor mul bed ki? Yían ekká zainle añáre hoibálla buli juab saiyí. Te hísabe añí házir hísabe za za demakor mazé aiyé, añí daste añár bái Moulana Kobir sábor, zibá Rohingya Jomiyatul Ulamar sodor, ibáre beca beci ehteram goríyoré, ibáre sámne rakíyoré, ar ze Rohingya báiyain ókkol asé, ze tará niki endilla hotábattá fusár loiyóre juab ókkol tolob goré, añáttu kessú hékmot amolir sáte zanibálla kucíc goré, tarár mottí añí añár zehénor mazé za kessú Allaye hoibálla toufik diyé, yían hoiyóre daste añí onorár mottí añár bái Moulana Kobir sábor sualor juab pec gorír. Acá gorí incállah onorá fúniba buli. Ze tarátte gom lage kobul goríba, ar ze tarátte gom no lage onorá mazorot gorí diba deri. Hotá cúndor, ei hísabe bekkúnottú fúnon sa. Ehón to mamala social mediar mazé soledde sirif ARNC Congress, ARNC Council, ar ítarar nomainda ókkol, bondú ókkol Bangladecor mazé ze uggúa niki hórkot gorér, inor sombonde to fura fansolar dilla hár gurubor mazé hotábattá to soler. Toi yían daste sual to yían loiyóre taaluk ar nái. Tar baade yó ahám ekkán nukta hísabe zatte goijjé. Toi yíanor juab óilde ki buli hoilé, añára nizor koumi nam hísabe añára nizoré Rohingya buli dabi gorí. Yíanor uore añára thiki así. Yíanolla buli añárar maincé joddojohod gorér. Yíanolla buli beca beci kurbani ókkol manúice cóhid ói giyé de asé, ziyól foijjé de asé, duk faiyé de asé. Ehóno daste añára nizoré nize baháisiyóte koum hísabe Rohingya hoiyóre daste yíanoré añára fohór mehsús gorí. Kuranor mazé asé, Allaye daste insán ókkol bekkúnoré banaiyé, kintu kisím kisím gorí banaiyé. Zat, hándan, kobila, gottoro, endilla hoiyóre daste alok alok goijjé. Lita'arafu, táke ezzon arezzonore sini fán. Ezzon arezzon loi foriso ói fare fán. Zaga hísabe, elaka hísabe, dec hísabe, zomin hísabe, hálot hísabe, wokto hísabe, ei duniyar kono konar mazé beca beci házar házar koum ókkol asé. Tará nizor nizor ekkán nam loiyóre tará foriso diyé de asé, foriso pec goijjé de asé. Toi hísabe Arkanor mazé ze añára musolman ókkol así, añára nizoré Rohingya hoiyóre daste nizor cánahotore pec goijjí, yíanor uore añára thiki así, yíanolla añára joddojohod gorír. Yían daste honó asobiyot no, guná no. Kiyólla? Allaye daste endilla banai de tolla. Kintu Allah Rabbul Izzot Subhanahu wa Taalaye hoó de ki buli hoilé, zat zendilla óibo goi, koum zendilla óibo goi, zoban zendilla óibo goi, iín asól no. Asól óilde ki, zibá niki muttaki parhézgar, zibá Allaré dhora, zibá óilde Allar nozdikor mazé beca beci dami. Yían age kiyólla hon foredde buli hoilé, bout zon añí koumiyotor uore hotá hoilé maincé añáre koumi asobiyot, koumi jahiliyot buliyóre elzam ainné de asé. Etolla age yían ecára goron zorurot asé. Allaye añáráre cuuban hísabe, koum hísabe, zat hísabe, kobila hísabe alok goríyore daste foriso faibálla buli goijjé dibo. Toi hísabe yián ekkán añárar cánahot, Te yiánor sombonde kissú malumat tákanor mazé akolbondi asé. Zorurot óile añárar báiyainde oinno maincé fusár loile juab dit fare fano. Manúic ókkole, elómdar ókkole, fonawar ókkole, bout zone bout dhíla gorí zassé, Rohingyar sombonde ítara tabir goijjé de asé, tocrih goijjé de asé, maáni buzái de asé, buzái diyé de asé. Hár manúic ókkolor akolor mazé ziyán aiccé yían, tarár elmi salahiyot de, tarár tejziya de, kucíc loiyóre tará yían koumor muúntu pec goijjé de asé. Étolla kisím kisímor de asé definition hoó de, inor torjuma ókkol goijjé de asé koumor namor. Tar baade hás gorí Rohingyare tará deep opinion gorí buzái de asé bout dhíla gorí. Ín hoilé lamba gorí, bout lamba gorí hoi faribó. Kintu baiththá mazé hotá hoitó sailé ki buli hoilé, añára zetará niki Arkanor mazé musolman ókkol así, ítara nizoré aksoriyot hísabe cótkara 99 zone Rohingya hoiyóre añára dabi gorí, añárar koumor nam Rohingya, añárar cánahot Rohingya. Ei Rohingya nam yíanoré toslim goríbolla buli añárar eile Bormar mazé siyasi torika loiyóre, jomhuri amolottú cúru goríyóre, dec azad óiye de yíanottú cúru goríyóre, beca beci báiyain ókkole, elómdar ókkole, siyasotdan ókkole kucíc goijjé de asé. Kintu Rohingyare de asé uggúa Bormar baháisiyot koum hísabe uggúa de asé tháinonta hísabe ítara yían mani nolor, ehóno nolor, sámneyo noloibó. Kiyólla? Ítara Rohingya hoó de nam yíanor hákikotoré ítara ziyán niki toftic goríyóre, ziyánor ítara tojziya goríyóre, ziyánor ítara tuli tanna gorí tará ziyán buijjé, e buzí hísabe ítara duniyar ham bekkún manibólla toiyar asé. Rohingyare arekkán nam dileyo tará toiyar asé. Kintu Rohingya hoó de lofzó bái tará honó hálotor mazé dec azad ói baade lóti tará kobul goríbolla toiyar no accíl. Bormar hókumote yó toiyar no accíl. Bormar de asé ei militari yó toiyar no accíl. Mok tó toiyar no de nái. Kintu tura mura de asé parliament democracy r amolor mazé foila 10 bosór dec azad óire 40, 68, 52r bútore kissú kissú maincé de asé Rohingyare de asé ede uggúa tháinonta hísabe tará banaibólla buli kucíc goijjíl, hoibólla buli kucíc goijjíl, manaibólla buli kucíc goijjíl. Bolke zibá niki Bormar first prime minister accíl, U Nu, ar zibá niki Saw Swe Thaik first president zibá niki accíl, ibá, ar endilla tará zibá brigadier general accíl, Aung Gyi, tará de asé Rohingyare Rohingya hísabe mani loibólla buli de Rohingya hísabe de asé kobul goijjíl de yó asé. Ei hísabe de asé Bormar radio ttu yó de asé ítara Rohingya zoban hoiyóre de asé ítara announce goittó, ítara elan ó goittó. Kintu 1962 General Ne Win e hókumot kobza gorí baade jinis íba de asé suwaliya nicánot ói giyé goi. Tará aste aste Rohingyare Bangali, Rohingyare Kuwa Bangali, Rohingyare Bangladec aiccé de Nawa, Rohingyare bidecótta, endilla hoiyóre de asé hoiyóre aiccé. Rohingya hoó de lofzó íbare ítara Bangali lofzó loiyóre ítara Bengali, Bengali hoiyóre de asé tará íba añárar zibár nam asé Rohingyare, ítara roddo bodol goríbolla kucíc goijjé, ehóno gorát asé. Toi ítara zodi kucíc goillé ki añárar hákikot bodoli faribó né? Añára tó Rohingya hísabe, baháisiyot Rohingya, añárattú de asé yián uore tiki táka foribó, yiánolla joddojohod gorá foribó, añára yiánore de asé honó hálotor mazé surrender gorí no faijjum. Bout zone de asé endilla namoré bodoli diyóre de asé NVC ókkol banaiyóre Bangali buli hoiyóre de asé bodoliyóre honóilla mojburot hátor mazé táke de eno asé uá. Kamme hoilé honó osubida no goré ítara. Ítara Bangali hoilé honó osubida no goré. Muslim hoilé honó osubida no goré. Boma Muslim hoiléo honó osubida no goré. Kintu Rohingya hoilé ítarattú kensar dile giyé goi. Tará Rohingya hoité bóle endilla dhorar dhora. Toi ei hísabe añára Moulana Kobir sábe añárar ze suallan goijjé, endilla kiyólla ibá endilla zohorot dilla kiyólla giyói taráttú. Tará bekkún razi ó, kintu Rohingya hoilé razi no. Mani ki de, yián ki beta asé de. Ei hísabe sual yián ibá demagot aiccé de hísabe fusár loiyé. Te hísabe incállah yiánoré aññí hondilla buzí de yián onorar muúntu pec gorír. Aññí hotá hoilé ekkána lamba ói zagói. Étolla buli mukoddoma hísabe de asé bout hotá hoó giyé. Te ehón ziyán niki hoitam sailé yián óilde ki buli hoilé, Rohingya hoó de lofzó ibáre Urdur mazé yó likí fare, Arobit ó likí fare, Bormisot ó likí fare, Bangla bácai likí fare, hár bácar mazé likí fare. Kintu Rohingya hoó de lofzo ibá socoracor de asé duniyar mazé mochúr ói giyói. Ehón ei hísabe Inglicor mazé Rohingya hoó de ibá ki? Ibár namor ahámiyot ki? Ibár bed ki? Ibár bútore tojoziya ki? Keén óiye de Rohingya lofzo ibár bútore ki maáni de asé, luwaiya asé de, ziyánolla bóli de asé Mogot de Bormá endilla gorí dhorar. Ar noóile ibá ítara kobul kiyólla gorí no faredde? Ei jinis yián ahám sual. Te ei hísabe añí ehón Urdu, Arobi, Inglis, Bangla, Bormisot no zaiyóre, ei Inglicor uggúa ze tocrí, Inglicor uggúa ze tojoziya, Inglicor uggúa ze maána asé, ibáre de asé añí hórof ba hórof, lofzo ba lofzo, añí de asé onorár muúntu, añí buzí de hísabe onoráre pec gorír, zetaráttu yián sóhi fán lagibó, onorá yiánoré follow up goríba. Ar zodi sóhi mone no goillé, ar dhila mone goríba deriya. Te ehón Rohingya, Rohingya, en hoiré Inglicor mazé lekíle, hórof aiyé de ki buli hoilé, R, R, tar baade aiyé de O, tar baade aiyé de H, tar baade aiyé de I, tar baade aiyé de N, tar baade aiyé de G, tar baade aiyé de Y, tar baade aiyé de A. Te Rohingya hoiré de asé añára abas niyalai. Ar bout zone de asé G re ja loi niyalaile Rohingya yó hoó de asé. Hotá buijjó né? Tóile ei ze hórof uwá, R, O, H, I, N, G, Y, A. Añcthuwá hórof loi de asé Rohingya lofzo uwá Inglicor mazé leká za. Te añcthuwá hórofottú añára ei ze maáni asé yiánoré añára buzí ba no buzí, añárar ducmon ókkole zetará asé, itará yiánoré tahakik goríyoré, tará jinísottú ze maáni yián loiyé, ei maáni yián itará buzíyoré, tará becá beci dhorai giyé goi, tará dhoraiyó. Kiyólla? Zodiyó itará amfam ibá elan no goilleyó, tará ibár maáni motolobore de asé bedore tará buijjé de endilla, añára Rohingya yó aijjó añára endilla no buzí. Añára bahasiyote Rohingya ói baade yó, añára zendilla niki nizor nam yiánor ekkán dokkóta de, yiánor ekkán ze wajahat asé, yiánoré añára endilla buzí no fari, zendilla de asé añárar ducmon ókkole Mogot de Bormá yián de bairor manúic ókkole de asé buzí faijjé. Te yián ki buli hoilé, foila cúrur mazé zibá niki Rohingya hoó de ere R asé. R hoó de ibá asé. Te R hoó de lofzo ibár fisóttu beci maáni ókkol asé. Hotá buijjó né? Tóile ek nombor ziyán niki maáni óilde ki buli hoilé resilience. Resilience. R ottú resilience hoó de maáni asé. Ibár motolob óilde ki buli hoilé becá beci mozahámot goríya, becá beci de asé dukóre bordac goríya, becá beci de asé himmot asé de manúic. Ibá óilde resilience. Endilla gorí zulum ottacár óileyo tará bordac goríyoré tái faijje, táke de uggúa koum ibá. R hoó de ibá. Hotá buijjó né? Tóile aijja 70 bosór óti zulum gorí gorí aileyó, eto bosór baade yó tará oto dinore becá beci duk, hocto, musibot, nosol kocci, inore itará sóiyoré, yiánor de asé mozahámot goríyoré, soboror sáte táki fare de uggúa koum, endilla hoiré de asé R ottú maáni aijje. Ar uggúa maáni óilde ki buli hoilé, itará óilde ki revolutionary. Ehón zodi itará seton no óileyo, itarár zehénor mazé enkelabi jozba asé. Revolutionary mani enkelabi. Hotá buijjó né? Itaráttu hátiyar dóri lorai gorí fare de endilla ekkán mainor mazé asé. Tarár Kuran hádis itarár hámica lorai goríbolla tarár dilor mazé surotehal, jozba in foida gorí de. Resistance. Keéngorí de asé hókore nahókor mukabelar mazé keéngorí zitaibo, yiánolla itarár resistance mani tholeng goré de endilla ekkán siddhi asé ei koum ibáttu. Hotá buijjó né? Toi ei hísabe ítara R hoó de lofzo ibáttu ítara endilla maáni loor ehón. Ítara resilience koum, ítara resistance goré de koum, ítara revolution posón koum. Toi ei hísabe iín ehón zodi gúm zai fori tákileyó, ítara eddin seton ói aibó. Endilla ítara koum ibáre Rohingyar arottí mani yián ítara endilla lo. Hotá buijjó né? Te etolla yián honikka fusár loile, e Rohingyar aror mani ki óile, añára endilla hoi farir. Resistance goríya, toleng goríya, revolution, enkelab goríya, tarfore resilience, zendilla muckilat aibo goi, sobor goríya, bordac gorí táki aró mukabela goríya. Ki mani in ibátti bair ó. Yián doste añí foila buzáitam sai. Ar zibá en ókkol asé, onora yián zehen noci gorí liba. Te dui nombor lofzo zibá niki word asé wa, o. O hoir uggwá zibá asé, ibáro endilla ekkán mani asé. Yián mani ki buli hoile, oppression, oppress, oppose. Hotá buijjó né, English or maze hoidde re. Mani ítara mozlum, oppressed. Rohingya hoó de ibá uggwá mozlum koum. Aijja 70 bosór óite tarare Bormar hókumote, Bormar military ye, ar Bormar asé de oinno oinno zati ar de, hás gorí Mog ókkole beca beci zulum ottacár gorí óre aiyér ítara. ဖိနှိပ်ချုပ်ချယ်ခံရသော လူမျိုးတစ်မျိုး။ Hotá buijjó né? Zulum ottacáror cíkar óiye de uggwá koum ibá. O hoó de ibá oppress, oppression, mozlumiyot, zulumor cíkar. Hotá buijjó né? Toi endilla ói tákileyó taráttu ekkán ki asé? Ei ze zalemor biruddé muhálef goríbolla buli, oppose goríbolla, oppose mane muhálefot gorón. Endilla ekkán dil ítarattú asé. Ítarare añára sibileyó, ítara sibiyóre, ítara norom ói no zagói. Ítara ódde hono ek somoi uldha óiyore aibó, muhálefot goríyore aibó, bagabot goríyore aibó. Te endilla ekkán sifot or bútore asé. Hotá buijjó né? Te etolla buli, ibá óilde ki or mani, zibá niki bed. Buijjó? Tin nombor or maze asé de H. H óilde ki buli hoile hope. Hope mani ítara Rohingya zatir bútore o zibá asé ibá ki dalalot gore buli hoile, ítara ki buli hoile, ítarattú ekkán acá, ziyañta acá asé ítarattú. Zinda tamanna, zinda acá asé ítarattú, hope asé ítarattú. Ítara mayus ói no zagói. Ítara 70 bosór zulum gorí baade yó koum ibá ki óiye, norom ói no zagói. Ehóno añárare añára tiyag gorí faijjum. Ehóno añára añárar hókore faiyum. Ehóno añárare añára lorai gorí añárattú lorai de zobinore añára faiyum buli tará daste ekkán birat boro acá akankha tarattú hope hoó de miyolin tará raké. Ítara miyolin me ói no zagói koum ibá. Koum ibá ehón zodi setoni no failleyó, ehóno gúm zai fori tákileyó, kintu ibá ziyañta óile añárar háir nai. Kiyólla? Ibáye ítarar Allah, Allar uore biccác gore, Allah ye daste bekkún gorí de, Allar uore mutawakkol de tolla buli, ítara acábadi koum, ítara mayus koum no, ítara nirac koum no. En hoór. Tar mani hopeful nation. Hotá buijjó né? Tar baade ei sotti ki aiyé buli hoile homeland, madare watan. Tar mani Rohingya koum ine hámica nizor madare watanor uzu thana asé ítarattú. Ítara baáre zaile giyó, ódde dec iyanor hotá hoó. Baáre zaile giyó, nizor madare watan saibálla buli ítara kucíc goribo. Te etolla buli homeland zibá asé, ítara nizor homeland olla buli daste beca beci sinta gore de uggwá zati. Tarár Rohingya zati ókkole Rohingya yián Arkan tarár dec buli hoi, tará yián uore de hók zitaire yián olla buli joddojohod goribolla buli ze hono somoi toiyar óibo fare, zaibo de endilla surot hal asé de etolla buli ibá daste ei sotti mani endilla ítara lor. Hotá buijjó né? Te elaka hotá óile ki buli hoile bak loiyóre, hagozor bak loiyóre forok. Hotá buijjó né? Te ehón ítara añárare hagozor bak mone goródde ri. Kintu asolor maze añára asóli mani in ere bútore pinha inor bútore pucida asé. Tará añárare endilla mone goródde endilla añára hakikotot añára endilla, kintu añára añárare sini no faridde. In gair Rohingya ókkol añárare tojziya gorí niyaladde mani ókkol tuáñrare añí pec goridde. Hotá buijjó né? Aror hotá hoi, or hotá hoi, H-or hotá hoi. Mane hopeful, ítara hámica acábadi, ítara hopeless no. Honó hálotor mazé ítara mayus ói no zagói. Kiyólla ítara Allar uore galbor zol biccác gore, étolla ítara hámica de asté mumikká ítara báfe de. Fisór gunor ítara no báfe. Keéngorí mumikká ítara torokki gorí faribó, hók faibó, dec faibó, azadi goríbo. Endilla kéyal raké ítara. Rohingya hoóde koum íne. Kintu tuáñr ducmone añárar ducmone hoódde. Tar baade asé de ki? I. ROHI. I, ibár motolob óilde ki buli hoilé identity. Identity mane forisoi, cónahot. Ei Rohingya koum íba, ei nizor forisoilla, nizor cónahotolla buli zan dibolla toiyar asé de uggwá koum íba. Hotá buijjó né? Te étolla buli íba mamuli no. Rohingya koum Arkanor uggwá asóli bacinda, Arkanor uggwá hókdar, Arkanor zominor malek. Ítara endilla mone goríyore nizoré Rohingya hísabe nizor cónahotore borkarar rakíbolla tara ze honó somoi hátiyar dóri, ze honó somoi hár torika loiyóre ítara kucíc gore de uggwá zati. Identityr uore ítara tiki táke. Islami identity, musolman hísabe tara cónahot, Rohingya hísabe tara cónahot. Ítara inottú fisá zoiya no, íba uggwá endilla zati Rohingya hoóde íba. Íbar mani aiti endilla tara mani tuliyóre, ítara aiti ar uggwá ki tulle buli hoilé, aiti independent. Ítara azad fosón. Independent mani ítara luwallere, luwallere hoóde yíanoré bicí tara dam de, koum íbaye. Ítara azad fosón koum íba. Ehóno murde óite óile ítara zodi ekkána gorí cúzuk faile mottor ziyata óire tara azadire tara hásil goríbolla kucíc goríbo. Nizor gá nize, nizor wujud ar bakare tikai rakíyore tara de asté ki nizor théng uore táibolla kucíc goríbo de endilla uggwá zati. Independent minded ítara. Azad fosón, hud muktar kéyal gore de uggwá zati íba. Etolla ehón mora ói tákileyó, ítarare ze ekkána cúzuk dile, faile íba kobul goille añára, ítara añárare de asté hótom gorí, tarar azadire tara baladosti goríyore, tara ódode nizore nize azad muktar koum hísabe nizore pec goríyore, zomin añárattú ziyán asé yían tara kobza gorí félaibo, endilla tara kéyal gore. Ki bóille? Air bed. Íba ROHI. Hotá buijjó né? Tar baade asé de N. N óilde ki buli hoilé? National, nationhood, íbar mani óilde endilla. Ítara uggwá bahaisiyoti Rohingya koum hísabe tara uggwá alok, azad, hud muktar, nizor ekkán azadi, ziyán niki tara tariki tor uore, elmi tor uore, sakafoti tor uore, zobani tor uore, duniya tuze tor uore, uggwá alok talok uggwá ítara uggwá bahaisiyote ijtimai koum hísabe nizore nation hísabe de asté tara nizore mone gore. Endilla Rohingya nation hoiyóre tara nizore foriskar bábe de asté tuli dóriyore Arkanor ekkán zominore ítara nizor zomin banai félai faribo de, endilla ekkán surot hal ítarar bútore asé. Nationhood ore ítara fosón gore, ítara nizore Rohingya nation hoiyóre tara tulito sar, kiyólla uggwá koum de asté ekkán dec faibolla buli nation óde lokob íba foila fon gore. Koum ókkolor bútore hudú kabaili koum asé, fahari koum asé, jongoli koum asé, hudú óilde modoni koum asé. Te ei hísabe ei Rohingya íba Rohingya nation, etolla ítara ze honó zagar mazé nation íba lagai boi táke. Hotá buijjó né? Te etolla koumiyotor ekkán ruhuzan loi ítara uggwá bahaisiyote Rohingya nation hísabe tara nizore develop goríbolla tara toiyarit asé, kucíc asé, tara goríyore aibó. Añára mouka dile ítara endilla fúçi uri uriyore añárar bottí golba hásil goríbo. Eén hoiyóre íbar manir ítara endilla gorí tuliyore dóriyore loiye ítara. Hotá buijjó né? Tóile ROHIN. Hotá buijjó né? Toi G, G zibá asé, ei G ttú ítara ki mani loi buli hoilé, genocide survivor. Eéngorí ítara zulum ottásar gorí de 70 bosór lóti, endilla gorí nosol kucí gorí de, tar baade ítara de asté nosol kucí ar de zulum ottásar bordac goríyore ehóno ítara tiki asé. Ítara decór bútore hom ói zaile goi genocide loiyóre dhákotte zaile 10-15 lak, gura duniyar mazé 50-60 lak, endilla ítara ehóno tikiyóre asé. Genocide or cíkar ói baade yó G r under or mazé, tar baade tara ehóno tiki asé. Ehóno ítara mozahamot gorér, ehóno ítara de asté keéngorí ducmonor mukabela goríbo, yíanolla buli de asté tara kucíc gorér. Te añára zodi ítarare genocide no goittám, ítara ehón hoddúr zaito Allaye zane. Hotá buzí faijjó né? Añára endilla jenosaid goríyore, endilla zulum satum goríyore, endilla ottacár goríyore, endilla. Te ehón zibá niki añí onorare tocrí goijjí, ibá dila mani. Te ehón elaka ítor uore Arkanor zominor mazé Bormar bútore de asé, aró bout dilla de asé, Bosona de bout dilla de asé, kahábot ókkol asé. Ere bútore de asé Rohingya hoó de lofzó ibáre de asé, bazi kiyé, ere bout koumi ókkol asé, bout Mog ókkol asé, to Rohingya ókkol asé, furan Rohingya ókkol asé. Te ítara bazi kiyé hoitó sádde ki buli hoilé, Rohingya hoó de ibá asól mazé Rohingya cha. Rohingya cha, furan farar bak. Eén hoiyóre de asé, kiyé de asé, nicándehi goijjé diya asé. Kiyólla ziyattór mazé añárar foóila cúrur mazé musolman ókkol ere foóñiccé goi, foóñsi baade Arkanor mazé hodún, bekkún no, asól to age lóti muwáten asé. Mazé hodún de asé 788 AD mazé hodún de asé, jaház báñgiyóre hodún manúic lamri giyé asé. Te tomazé ítarare de asé bosóti gorai diyé de, e razaye de asé ítarare farar mazé raikké bicí bahádur de tolla buli, ítara bicí lorai bazaccíl de tolla buli, ítara de asé nizore, ítarare de asé lokob hísabe, Rohingya cha hísabe de asé tará lokob diyé, endilla hoó de baniyó faa de asé. Hotá buijjó né? Te ar ki to ziyán niki komzur dalail de tará asé, tará hoó de ki, are Remre mazé foóñiccé, rahám rahám goijjé, uitará zaiyóre koumor nam rahám buli táijje, étolla ítarare rahám koum buli hoiyóre de asé, Rohingya aiccé, eén hoó de asé. Te asolor mazé ziyán niki Rohingya torjuma hísabe sailé, ibá ki óibo buli hoilé Rohingya hoó de lofzó ibá Rohingya báca. Kiyólla Arkanor furan nam accíl de Rohang, Arkanor mazé táki accíl de manúic ínore Rohingya buli hoó. Hotá buijjó né? Toi ya hoó de ibá táki manúic ókkol, people ore, manúic ókkolore tará ya buli hoó. Toi hísabe Rohingya. Ga hoó de ibá hono giyatte aiccé de no, ibá Rohang ya. Zene ki Aikkep, Aikkep ya. Mongdu, Mongdu ya. Busidong, Busidong ga. Hotá buijjó né? Endilla zibá niki Rohangor mazé tará accíl, tará Rohangor mazé accíl de manúic hísabe ítarare Rohingya eén hoó de. Te endilla kisim kisimor inor torjuma ókkol asé niya. Toi zitarattú zorurot mozin lage de óile, añí hoi de inore zodi akolmondir sáte zodi, mane kabile kobul zodi mone goró de óile, onora endilla gorí faribá. Tóile moulovi sábe de asé Arkanor nam ó ennúa. Arkan kiyólla aiccé de, Arkan keéngori de, Arkan hoónte aiccé de. Te endilla. Te asolor mazé Arakan hoó de yián de asé English nam ó, yián ekkán Arobi nam ó. Hotá buijjó né? Toi añí English namor mazé zibá niki Sui Zung Chuan saiyó encyclopedia, ere English mazé study goijjé de óile, Arkanor de asé English nam óilde ki Saheli, Saheli area. Doriyar ziyán niki hañsar mazé asé de ekkán Sahel, yíanor mazé asé de ekkán bicí, ta mane beca bicí urbor hoó de, Banglar mazé de urbor mane, yíanor mazé beca bicí de asé torokki ó de madaniyat de tará. Te hotá lamba ói zargói, te Arkan óilde ekkán Saheli elakar nam óilde asé Englishor mazé, ziyán niki fertile soil on the beach, endilla hoó de area. Hotá buijjó né? Te yián óilde ki English ókkole tarár kitabot lekí dibo. Encyclopedia Britannica mazé leká asé yián. Te añárar ziyán niki asé, Arkan óilde ki ekkán Islamor ekkán fañssán, ziyán niki Buniyal Islam ala Hamsa hoó de endilla fañssán Arkan loiyóre de asé Islam mane buniyad goijjé de hísabe Arkanul Islamor de asé namottí Arkan nam etto mazé musolman ókkole raikké, zetará Arobi ókkol ere foóñsi baade e namman aiccé en hoór. Yián óilde ki añárar musolman ókkolor hotá eriya. Hotá buijjó né? Toi ehón Arkan yián óilde Rohingyar zomin, Rohingya Arkanor hókdar. Toi ei hísabe ziyán añárar nam asé, Arkan añára rakí di, añárattú asé. Añárar nam óilde ki Rohingya zatir nam, añárar zominor nam óilde Arakan. Toi Moge yíanoré ehón bodoliré tará Rakhine Free hoór, Rakhine State hoór, Arakan Nang hoór, tará gín tará hoódde, kintu añárattú añárar biccác raká foribó, añárattú añárar traditional homeland hoiyóre añárar ze niki zomin asé Rohingya koumor, yián hámaha Rohingyattú azad goríyore, uggwá baháisiyote izzotdar koum hísabe duniyar muúntu zasté añára nizoré tíya gorai faribólla añárattú kucíc gorá foribó. Añára Rohingyar namor mazé zedún niki pinhá asé de kuwot ókkol asé, ínoré estemal goríyore, uggwá azad hud muktar koum hísabe añára nizoré cánahótore sámne rakíyore, din dórmoré muúntu diyóre, Allah Rosulor torikaré loiyóre, añáráre ze niki ekkán hók Allaye diyé, ze ekkán hók daste añáráre international law, alomi edara ókkole diyé, UN e diyé, right of self determination of people, hákke hudde eradiyot, íba diyé, córiyote diyé. Te hísabe añárattú hár torika loiyóre, siyasi, safarati, hátiyar, enkelabi, endilla insani mehénnot loiyóre, hédmot loiyóre, añára nizor koumoré añára daste mobilaiz goríyore, zinda dil koum hísabe banaiyóre, añárar gairot, añárar hámiyotoré daste mozbut goríyore, añárattú añárar hókore loó foribó. Hálotor mojburir uore añára decóttu mahárum óire dure aigiyói, dure foóñicce, kintu añárattú murajat gorón foribó, añárattú abar nizor decór uzu kéyal gorón foribó, añára nizor decólla joddojohod gorón foribó, nizor decólla zaiyóre añárattú fait goríyore, añárattú daste hámaha kucíc gorí zaile, incáallah, zendilla nam Rohingyar asé, zendilla Arkan Rohingyar ekkán daste sarsabz cadab zomin asé, yiánoré añára faijjum, mayusi bar nái, añárar lofzor mazé mayusi nái. Etolla hopeful en hoddúa. Rohingya lofzor bútore ei zibá asé bóli hopeful, añára acabadi. Te eddúr óile Monir sáb, one buijjó bóli acá gorí, añí baittar mazé hoitó zare lamba ói falla. Te one buijjó bóli acá gorí, endilla añárar zibá en ókkole, samiin ókkol asé, onorá fúinno bóli mone gorí. Incáallah, yiánoré onorá tahakik goríyore, añí hoitó hotá yiánoré zodi kabile kobul óile, onorá ainda hotá yián estemal gorí faribá.